Rituko elimolioka magigaye gataseni kia gatembe kumulikira okugania kwa bokonyi wo mwaka gosebu mwarakigwa esirieta business Bismarck Onyari uyo nyari tukaba gakobolia nyaka bagosirwa rikogenderia amasomo ya University emakitano Pwani University egotoka kisama cha Mombasa niko rituko lia lero omwana siasa ase Elieta Rogers Moturio makitamo Moturio Guardian asokia na kuroba konyi gochiase ya matejo nigento boigo nonye nabo bisakurwa se abisi yo mujumbe bwe bunge iyo ya West Mugrango omoske wakirisi omugaka nero yasokia na kuroba konyi igetobona gakenya kabaga kolata omugoko monne gochiase ya amate abairi nabasani baye Bismarck Onyari munago tumwe muri kitofati gadi December Nomweso gochase amate yo mugaka omwenga Onyari oyore omuko korwase kenyoro kya muruga ime ye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango oyo kubwate omwana konyora ukwamira isiko kubwatekana hano buremerwa bwe school fees omwana oyo konyora unakire kine ke babarari konyora unakire kina bubugima bwaye tsaki Kasa ona tigaba bwatisi biyamona asa ebiroro byane byeyiwekanire omugoko abwate noria yokonyora ogosirwa korwase abisi yo mubunge Stephen Mugaka abwase batebire buna ebaraje komosomya busa ase okumwakanira school fees yonsi ye myaka ene una abana bali bagwanede umayane umujiona bole nidi ende nabutakira gokonyo naende omwana oyo bunakwana ali ase TV naende twachire omwana twanyorire nga obokongu nabo bore ororo bonekero twakwana no mweshimiwa igatotebire nga omwana oyo omoirire naende omoire scholarship agasoma emyaka yonsi ene ase amang'ana ya school fees lakini amang'ana ya accommodation na amang'ana ya endagera family ngagete nabegoshughulikira nonye nabo nigo mwana siasa Rogers Muturi oyuboigo okorokorwase bunge ya West Mugirango ensemo yaye asirire omworoki woyo iga asereta Baraki Onyari asogocha wakana fees ritangani yo mwaka oyomo muibweta asikiredio omwana ogasoma Pwani University okorwo mucho umutaka bwo ukumye tatu mwabaro muko mbabwati kende omwana oyu gaseriri ale sikata bwati vest igo intene company yane tuerule igoko gendororo mbuguri omwana oyo mubeke Nyamira Express agende mambya toke school ogambitari gobolete kukwanira igoro yechibesa chechipasari ejo ebunge yo yabetege kubwatoka nigo omomeneja bwe bunge eyeiga aserieta Samson Mayaka are naya obo mayane buna tukukwana chibesa chiriye muno mweshimiwa warwa 75 million ya sebasali besa njitikale tichinde lakini mweshimiwa gateba ngango temara arore no ne chibesa chire ase umufuko ara mwakanira aso school ebasali ke gocha ye financial year torole naki akanirwe school visions kukwana maiga yobokonyo bo nigo omugaka omwenga Onyari naboigo omoroki boyo iga Baraki Onyari nigo basinywa kobisa omogoko bo abisi umuchumbe aseboniga yangaka ya akikisla ya kwamba ngwira nande school nande ne scholarship wangeire ngosoma imyaka yene yonsi ndali gochandika na school fees ende yonsi biya mono umuchumbe kwani kwane na nchi nabo walengego ase ensemo ya siasa nigo omuske Rogers Muturi agendereire gukwanira obomo bw'omugusi na kubaraga ebyara abarayi barya babeire bagukwana bobe igoro ya Dr. Fred Matiang'i omwana ito Fred Okello Matiang'i nando baita banta bagusi intunya sai na toete mebere ikirete bya igataribo mwanje tunabachega rwese unyasa toete mebere menene mbonya sa abantu mbaraete mebere menene abande meke abande abenge munanje na abande abatambe na kirende kasunga kuchaka kuturama ne tubate jinda jinda igobo no mwana itoto gendere kumusabira libere rali akire sikoga iga nande keroko nyoruri umwiberete chikura
nandi nero kumurama mono gaki muko mukani omonde nabwerete kwitira ashindwe oitire gaki mwana mino Kingo reporter Getembe koraiga ase kenyoro kia Muruga ime ye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba.